Selâm aleyküm, bugün noyabrniñ 27-si, bazarertesi künü, bu UTV. Biz sizge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etemiz. Ukraina Tışqı işler nazirligi Rusiyede qanunsız sürette tutulğan Roman Suşçenkonıñ tevqif müddetiniñ uzatılmasına itiraz bildirdi. İdare, Kremlden onıñ azat etilmesini talap ete. Bunı Tışqı işler nazirliginiñ spikeri Maryana Bıtsa bildire. Moskva şeer mahkemesi ukrain jurnalistiniñ tevqifini daa eki ayğa uzattı. O, Lefortovo taqiqat tevqifhanesinde kelecek sene yanvarniñ otuzına qadar qalacaq. Bunı UATV telekanalına advokat Mark Feygin bildire. Oturış qapalı rejimde keçirildi. Konsulnı tek qararnıñ ilân etilmesine yiberdiler. Suşçenkonıñ Rusiye mahkemelerinde imayesiz qaldırılması içün advokatına basqı etilmesi aqqında bildire. Ukrinform mühbirini 2016 senesi sentâbrniñ otuzında Moskvada tutıp aldılar. Onı, sanki ukrain istihbaratına çalışqanı içün qabaatlaylar. Ukraina Mudafaa nazirligi bu malümatnı red ete. Tevqif müddetiniñ azatılması aqqında şefat qabul etildi. Bu qararğa itiraz etecekmiz. Şimdi qararnı ellerimde tutam. Ne içün ev tevqifine deñiştirmege mümkün degil edi, añlamayım. Vilnüsniñ Ukrainağa qararnen eki million yevro turacaq silâ bermesi mümkün. Bunıñ aqqında Litvaniya ükümetiniñ qarar leyhasında aytıla. Leyha memleketiniñ Maliye ve Tışqı işler nazirlikleriniñ baquvındadır. Vesiqa ilâvelerinde yazılğanı kibi, Kiyevge yedi biñden ziyade Kalaşnikov avtomatı, tahminen eki million qurşun, seksenden ziyade pülemöt, bir qaç mina topu ve tanklarğa qarşılıq silâsınıñ berilmesi mümkün. Litvaniya Ukrainağa 2014 senesinde silâ bergen edi. Arbiy ekspert İgor Koziy UATV telekanalına bildirgeni kibi, bu sefer de sovet zamanlarından qalğan silânuvınıñ olacağı ihtimal. Litvaniya yardım olaraq kene eski sovet yedeklerinden qalğan silânı berir, ğaliba. Ve biz onıñ sayesinde şimdi çalışmağan eski yedeklerimizni yañarta bilirmiz. Eminim, Litvaniyanıñ bu kibi silâsı çoq ve bizim arbiy yedek mağazlarımıznı yañartılmasına yardım eter. Eyi olur, çünki yañı nushalarğa milliardlarnı masraf etmek yerine eski yedeklerni işlettirmege bayağı ucuzca çıqar. İş semereligi ve islâatlar desteginiñ indeksi, Vox Ukraine ukrain analitik platforması, Yuqarı Radanıñ er bir deputatınıñ islâat keçirilmesine qoşqan issesine qıymet kesmege imkân bergen aletni işlep çıqardı. Faydalı areket koeffitsiyentini sayıp çıqmaq içün Talilciler halq deputatınıñ angi qanunğa qol tutqanını közetti ve mazeretsiz işke çıqmağanlarınıñ sayısı da esapqa alındı. Umumen bu çağıruvınıñ çalışması vaqtında ekspertler 230 islâat qanunını belgiledi. Yuqarı Radanıñ semereligi 59 fayıznı teşkil etti. Aynı vaqıtta yañı kelgenlerniñ reytingi tecribeli deputatlarnıñ reytinginden üstün çıqtı. Romaniyada qabarcılıqqa qarşı narazılıqlar keçe. Soqaqlarğa 70 biñden ziyade adam çıqtı. Numayışlar bir çoq şeerde keçirile. Eñ kütleviy narazılıq Bükreşte keçirildi. Yürüşke qararnen 30 biñ insan toplaştı. Olar ükümet binasından parlamentke qadar yürdi, memleketniñ mahkeme sistemasını deñiştirgen qanun leyhalarını lâğu etmege talap eteler. Şu cümleden, ükümet leyhaları qabarcılıq içün ceza tedbirlerini eksilte, em de baş prokuror ve qabarcılıqqa qarşı idare prokurorını tayinlemek aqqı prezidentke berile. 1989 senesi antikommunistik inqilâpta iştirak ettim. Şimdi de men yañı inqilâpnıñ qısmı olam. Optimistim, er şeyniñ yahşı olacağına inanam. Ahır-soñu akimiyet başına memleketimizni eyi bir tarafqa deñiştire bilecek namuslı ve selâhetli insanlarnıñ kelecegine inanam. Soñuna qadar küreşecekmiz, eñ azından mahkeme sistemasını qoyduracaqmız, çünki o demokratiya temelidir. Ukraina ve Gürcistannıñ tranzit istiqbaliniñ inkişafını memleketlerniñ baş nazirleri Tifliste keçirilgen körüşüv vaqtında muzakere etti. Vladimir Groysman ukrain şirketlerini yañı Yipek yolunıñ yerine ketirilmesine celp etmege çağırdı. Georgiy Kvirikaşvili bu leyhanıñ Kiyevsiz kerçekleştirilmesi mümkün olmağanını qayd etti, çünki Ukrainanıñ Avropa Birligine, Gürcistannıñ ise Qıtayğa çıqışları bar. Bu sene sentâbr ayında Odessada ukrain, Gürcistan ve Azerbaycan demir yollarınıñ işbirligi aqqında memorandumnı imzalağan ediler. Vesiqa Kavkazdan Ukraina ve Avropa Birligine taba ve keri qatnaycaq marşrutlarnıñ inkişafına yol aça. Mal avuşmasınıñ yekâne yolunı qurmaq ve diger şirketlerimiz ile keyfiyetli logistikanı teminlemek maqsadımıznen ükümetlerimiz içün muayyen areketler planını belgilemege añlaştıq. Gürcistannıñ baş naziri logistik infraterkipniñ inkişaf ettirilmesinde, mal avuştırılmasında umumiy iştiragimiz boyunca güzel bir fikir bildirdi. Menimce, yaqın zamanda Asiyadan Ğarpqa mal taşığanlar içün keyfiyetli servisni meydanğa ketirmege yardım etecek yañı teşebbüslerni taqdim etermiz. Yanadarnıñ fışqırması sebebinden İndoneziyanıñ Bali adasından 100.000 insannı tahliye eteler. Ealiniñ qararnen yarısı evlerini terk etti. Qalğanları bunı yaqın vaqıtta etmeli. Fışqıruv sebebinden ada havuzları kirlene. Suv üzerine yanardağdan atılğan kül çöke. Özenler qoyu kül tüsünde. Yanadarnıñ Tanımağanı sebebinden 60.000 turist adını terk etip olamay. Yerli ava limanı bir künge qapatıldı. Dört yüzden ziyade reys lâğu etildi. Ukraina Tışqı işleri nazirligi adanıñ şarqiy qısımı boyunca seyahat etkenlerge muqayt olmağa tevsiye ete. Tadi pagi, Kepala BVMBG. Evel olğan fışqıruvlardan daa da küçlü afetniñ ihtimalı büyüktir. Keçken kün devamında bir qaç kere kül ve lava atılmasını qayd ettik. Kiborgi, Donetsk ava limanınıñ imayecileri aqqındaki filmni birinci olaraq Mariupol kördi. Bu, cebeden 20 kilometr uzaqlıqta yerleşken şeer, şunıñ içün çeqiş gruppası filmniñ ilk kösterilecek yeri aqqında iç şübelenmedi, dep ayta filmniñ rejissörı Ahtem Seytablayev. Onıñ sözlerine binaen, er bir qaramannıñ aqiqiy prototipi bar. Dramanıñ premyerası vaqtında kinoteatr zalı tolu edi. Seyirciler arasında, arbiy hızmetçiler ve şeer sakinleri. Ukrain oynatuvına film dekabrniñ altısında çıqacaq. Bu şekilde köstermek, aqiqatnı añlatmaq sadece müim degil de, ondan daa da emiyetlidir. Anda olğan yaşlar aqqında hatıradır. Film kerçek askerlerniñ hatıraları üzerinde çıqarıldı. Stsenariyni Natalya Vorojbit yazdı. Bundan soñ arbiyler onı oqup çıqtı ve stsenariyniñ müellifdeşleri oldı. Er kün çekim meydançıqlarında kiborglardan biri buluna edi. Bu, tek Donetsk avalimanınıñ qoruyıcıları aqqında degil de, yañı insan, yañı memleketniñ doğuvı aqqında filmdir. Britaniyanıñ Garri şehzadesi evlene. Qıral ailesiniñ matbuat hızmeti bildirgeni kibi, Garri ve sevgilisi aktrisa Megan Markl nişanlandılar. Noyabr ayında söz kesildi. Qıraliçe ve qıral ailesiniñ diger yaqın azalarınıñ söz kesim aqqında haberleri bar. Kelinniñ ana-babası razılığını berdi. Toy kelecek sene baarde keçirilecek. Çiftniñ beraber olması aqqında qıral ailesi iyünde ilân etti. Megan Markl 36 yaşında. Fors-majorlar serialındaki rolüne nam qazandı. Aktrisa endi ekinci sefer aqayğa çıqa. Prins Garri 33 yaşında. Evli degil edi. Bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytıda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız. Körüşkence.